بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البلد بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا، ترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Alhamdulillah wa syukurillah, pada hari yang ke-12 dari bulan Ramadan ini, tiang pelungguh masih dalam keadaan sehat walafiat, beserta keluarga juga dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan ruen paicen Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa kesehatan keafiatan niki bisa kita gunakan untuk mengisi bulan Ramadan niki dengan sebaik-baiknya ibadah, dengan sebanyak-banyaknya ibadah. Ramadan awwaluhu rahmah. 10 pertama bulan Ramadan itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala turun kepada orang-orang yang beribadah di bulan Ramadan. Wa awsatuhu maghfirah, dan pertengahan bulan Ramadan itu adalah ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tican ojok dengan saq puasa, tican ojok dengan saq ibadah di bulan Ramadan. Wa akhiruhu itqun minan nar. Dan 10 terakhir bulan Ramadan, di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala membebaskan orang yang beribadah di bulan Ramadan itu dari api neraka. Begitu kita keluar nanti dari bulan Ramadan, insya Allah kita akan terbebas dari api neraka. Terbebas dari api neraka, insya Allah itu bermakna bahwa kita akan dimasukkan ke dalam surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersama keluarga kita. Karena di akhirat kelak araq due taoq manusie, ndeq araq lain. Mun ndeq eleq nerake, surge taoq. Mun ndeq eleq surge, nerake wah taoq. Ndaraq taoq saq ketelu. Jadi lamun ndeq dait batur laun, ada dengan ndeq dait batur laun ke surga. Boyaq tu neraka tu ah. Amun dengan ndeq dait batur tu neraka, surga wah. Karena di akhirat kelak ada dua tempat, yaitu surga atau neraka. Bu mangkin nyengket seidup leq dunia niki taoq tepilih taoq. Ndeqn bau lemaq. Mbe taoq takat. Mbe taoq endot lemaq leq akhirat, surga atau neraka. Leq dunia taoq tepilih. Ndeq taoq tepilih lemaq. Ye boleh surga ndaraq dengan sembahyang, ndaraq dengan puasa, dengan seneng-seneng doang leq dalem surga. Neraka endah ndaraq dengan sembahyang, ndaraq dengan ibadah tu. Dengan tersiksa doang tu dalam neraka. Ye pun perlu leman semasa idup leq dunia, tepite-pite kance. Tepite kance dengan saq pacu. Tepite kance ulama, cetep baturan. Dengan-dengan pacu soleh, yang cetep baturan. Lemaq leq akhirat dengan ente kumpulan, beke dengan saq ancen girang kumpul laeq leq dunia. Dengan lemaq leq akhirat ente kumpulan, beke dengan saq isin kangen, isin cintai laeq nyengken saq idup leq dunia. Al mar'u ma'a man ahabbah, manik. Lemaq leq akhirat dengan ente kumpulan, beke dengan saq isin kangen laeq leq dunia. Cinta juk ulama, cinta juk para nabi, para rasul, cinta juk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iye ancen te bareng lemaq leq dunia. Mun tegirang baturan beke dengan pacu soleh, iye te bareng lemaq leq akhirat. Mene jantat girang kumpul ngaji, bilang jelo Rebo, insya Allah iye entan te kumpul lemaq, bedelok tame surga. Mudah-mudahan. Bedelok, begerombolan. Dengan lamun lalo gawe haji, mun ndaraq rombongan, susah to Mekah. Ndeqn taon lain lampaq. Dengan juk Arafah, nie belanje gawe, nah, kam belanje. Beli kocor kuning gawe. Dengan lalo wukuf Arafah. Mbit lain meno ni. Lalo wukuf nani jelo wukuf. Oh, ni ndaraq enak telasing ni. Susah. Sesat dia. Ye pun dengan lalo juk Mekah, araq aran ketua rombongan, araq aran ketua kloter, araq aran KBIH. Adin kembe, adin lemaq dimit dateng Mekah, araq eaq bimbing. Waktu dengan juk Arafah, ye tenaq tujuk Arafah. Waktu tujuk Mina mabit, ye tenaq lu mabit. Mun ndaraq tenaq jan susah tu. Pertama kali juk Mekah pelungguh, timaq jari guru negeri no. Timaq jari kepala, timaq jari camat, gubernur. Betumben juk Mekah. Arafah ndeq taoq. Mina ndeq taoq. Nggih. Lamun ndaraq pembimbing jauq, apa-apa jari ento balen, en salaq doang kenjarian to Mekah. Meno endah lemaq leq akhirat. Amun ndaraq bimbing lemaq to padang mahsyar. Ndaraq ulama to begantoq. Ndaraq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nongaq. Busai, eq tenaq te juk surga. Ndaq saq dengan saq juk nerake no sin tur. Angkaq anget tadah nidap ni, sire rapet, sire anget, sire panas. Mu dengan saq tame juk nerake sin turun. Nah, lamun araq ulama ancen bergaul leq dunie, ite tengaji. Para nabi, para rasul girang bace selawat ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulemaq ie jari pemimpin tiang pelungguh leq padang mahsyar. Ie bentek tame jok dalem surge. Namun ie janji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai cinte jok aku, ie bentek tame surge lemaq. Nah, tiang pelungguh hadir ngaji niki karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, cinta kepada para orang soleh, cinta kepada orang-orang yang mengajak kepada kebaikan. Nggih. Terutama tentu di bulan Ramadan. Maraq isiq tiang saq leq jelo Rebo Sawi. Enaq batur due. Awak tu pahale telu ngate ngaji. Enaq batur 10, make temu pahale 11 begitu mau. Pahale betenaq no, lueq lalo. Pahale tu. 10 siq tenaq, semaken pahale 11 leq ngaji kan. Pahale dengan saq 11 leq ngaji. Ada. Angkaq bedakwah niki ndeq mesti maraq tiang tam pidato. Melet pidato, maraq tuan seno berembe jaq entah. Melet coba mah. Berembe jaq idap de tokol de kursi seno. Lamun araq melet jaq main begenti tu mah coba. Aneh tuan Ihan. Waalaikumsalam. Para deq leger tokol semene. Oleq lime Mekah tiang, ya Allah, sampai sakit seduk seleger. Oh, sana nani-nani, nah, tetap wan. Tenang-tenangan ni dah. Oleq lime Mekah kena ndeq begigit begendang, laguq ndeq bani dah badaq. Nani tok badaq. Sakit seduk. Pirang. Mudah-mudahan tetap sehat. Sehat nani, mudah selanjut sehat walafiat. Panjang umur gitu. Tentu leger. Laguq sawah sekolah te Mekah mudit semal kena leger. Apa ni tet kena sedengan dulang teketinggang buat kena leger pidato. Tuan setia tinggang dulang pidato gigit begendang. Lelah pinaan ceroro, lelah pinaan opa-opa. Pidato begigit begendang. Sebuk te begigit seno, det semal si dulang tinggang laloq leq julu. Ono panggang tu paling bawah. Ndeq? Mungkin pelungguh ya bedakwah pidato maraq tiang, ya Allah. Rembe taq. Suruq ndeq mele, ndeq tebani. Suruq nyobaan doang kan pelungguh ndeq bani. Berembe care bedakwah. Dakwah niki artin betenaq. Ndeq mesti betenaq anu pidato aran bedakwah mane. Ndeq mesti dengan bedakwah no pidato maraq niki doang aran bedakwah. Oleq pelungguh ngaji, cuman pengajian Rebo. Oh, lemaq jaq milu ngaji Rebo. Hah? Baing. Anak. Adiq milu lemaq ah. Dakwah aranne no masih. Giliran Gunung Rajak bareh kaputan. Wah, nggawa jarak ya, wi. Anak maiq kanduk nggawa jarak termasuk. Lapuq maiq kanduk. Ai bareh. Gunung Rajak beke Dewa Lanji, mun salah. Dewa Lanji, Gunung Rajak, mun salah bareh. Oh, giliran tenani naq rarin, pinaq kaputan. Ndaq ndeq minaq. Ndeq ne lueq-lueq, pade-pade 50. Nah, ni ndeq pade 50 lueq lalo, ni nebis lah. Pade-pade lime jage sekeq bale. Pade enem jage. Buq pade lime nani, buq pire bale. La ilaha illallah, buq lueq jari. Buq gare-gare pelungguh, tenaq batur pinaq kaputan. Memande santai leq musholla, belueq kaputan tekumpul. Ya Allah, buq pire leman demu pahale betenaq, mbe tepinaq kaputan side. Gundaq no betenaq doang, jan de minaq. Walaupun tetep mauq pahale, timaq de betenaq doang, ndeq minaq laguq ndeq maiq ruen. Jelap temu pahale betenaq. Maraq tiang. Ye unik kene kanak-kanak pondok niki. Aku mentong pahale kanak, insyaallah mudah-mudahan lueq pahale. Aku suruh baca Quran, wah pire lemaq pahale leman kamu. Sekedar muni sekediq. Suruq bace ni, suruq ni, suruq ni. Yo, insyaallah tiang endah besuruq tepinaq kaputan mauq tebagian leman saq minaq-minaq sene. Menolah care bedakwah niki, ndeq mesti pidato leq julu maraq niki. Betenaq pinaq kaputan, betenaq lite ngaji, betenaq solah-solah. Dakwah aran niki masih. Beleq pahale niki. Nggih? Alhamdulillah, leman jelo pertame, lueq kaputan dateng. Luar biase. Tiang selalu pidato. Amun tiang kan mungkin ndeq tao bales ruen dengan saq pinaq kaputan niki. Andin ke beli pire jute kenyembe. Nggih. Sekeq kaputan andin ajin 10.000. Wah pire jelo wah liwat ne, wah pire pulu kaputan, wah ratusan, wah boye kebayah jaq. Kan susah. Oh, tiang ndeq mungkin ndeq tao jage ebayah kaputan setiaq. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan membayar. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Allah itu Maha Tahu dengan gaweq lengi, walaupun maraq kebeleq biji lembain, biji sawi, wikan doang, ente bales doang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala mun ndeq tobat. Ance endah lamun dengan gaweq solah, timaqn sekecot, maq beleq bijin sawi, tetep ndeq tebales. Allah Subhanahu wa Ta'ala wikan itu semua. Akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiang selalu berdoa, "جزاكم الله خير الجزاء." Jamaah saq pinaq kaputan, semoga Allah membalasnya dengan sebaik-baik balasan. Apa sebaik-baik balasan? Baik-baik balasan di antaranya adalah surga بغير حساب. Kediq ruen kaputan paling araq lime. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau berkehendak bisa melipatgandakan itu pahalanya. Apalagi di bulan Ramadan niki, وعمله مضاعف. Pahala orang beriman itu dilipatgandakan pahalanya. Andit leq bulan Ramadan pinaq kaputan, beng dengan kaputan pahalen 100. Leq bulan Ramadan ini jadi 1000. Ndeqman malik dilipatgandakan, "وأنا أجزي به," aku langsung bales. Rahasie kaku no, ini loeqan siq no lemaq mbe pade serioq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala balasan saq lueq lalo seno. Ibu janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala jok dengan saq puase ape? Dua kesenangan orang berpuasa, ketika dia berbuka, dan kedua, ketika dia berjumpa langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, berjumpa dengan Allah itu adalah balasan paling tinggi, kenikmatan paling tinggi untuk orang beriman. Niki tejanji jok dengan saq rajin ibadah leq bulan Ramadan. Ibadah terawih, ibadah puase, ibadah pinaq kaputan, dan seterusnya. Pokoknya ibadah-ibadah. Nggih. Sehingga kanak santri ndeq nuah khawatir dengan apin kelor bareh, ape sine buke. Bareh yang besrioq, kene kanak santri niki ndeq takut, pokok ngaji bae. Kan tahfiz lemang kelemaq, apal Quran. Gara-gara pinaq kabetan pelungguh, sedot me pahale ngeno. Terus baca Quran, ndeq berugung tiang niki, parak berugung, ndeq. Sedot leq pahale saq baca Quran no. Pade maraq pelungguh, namun biaya bije jari sekolah ojok madrasah. Biaya bije jari sekolah ojok Mesir, ojok Mekah, ojok kembe lain sekolah, biaya. Semakin pelungguh lalo sekolah no pahale no. Semakin pelungguh lalo ngaji. Semakin pelungguh tokol leq bangku meja seno. Semakin pelungguh tokol leq kelas sekolah. Ye pahale niki. Lamun tanggung dengan saq nuntut ilmu, semakin pelungguh saq tanggung, iye nuntut ilmu, pahale. Nggih. Kelemaq-kelemaq baca Quran, kanak mame, nine, santriwan dan santriwati, ye sedot pahale. Ngaji lemaq-kelemaq sampai bian, lalu sekolah endah, ye sedot pahalene. Tanpa mengurangi pahala anak itu sendiri. Nggih. Laguq itu ganjaran besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang beramal di bulan Ramadan. Nah, niki termasuk amal saq baruq, nah, termasuk endah lemaq. Ya, laun tebelianan minyak jage, belianan sayur jage, macem-macem. Nggih. Nah, itu. Nah, berarti pelungguh niki kalau berbuat baik di bulan Ramadan, termasuk orang yang selamat dari godaan hawa nafsu. Bulan Ramadan niki kan ndaraq godaan setan. Kenapa? Karena suffidatis syayatin, setan itu dibelenggu. Sekoq setan ndeqn kanggo gode manusie mangkin di bulan Ramadan. Ya, manik Syekh Mutawalli Sya'rawi, tentu tebelenggu setan, ndeqn tao begode. Busai enaq manusie gaweq dose, nafsu. Nafsu nike araq telu macem. Nafsu nike araq aran nafsu ammarah, ammaratun bisu. Nafsu saq girang tenaq gaweq lengi. Nafsu no araq leq manusie seno. Dengki, iri hati, mele maling, mele ngerampok, mele mateq dengan. Nah, itu nafsu yang menyuruh kepada keburukan, maksiat. Nah, saq kedue, araq aran nafsu lawamah, nafsu yang terbelenggu. Nafsu nyesel, nafsu ndeq bersyukur, nafsu ndeq merase cukup. Ndeq, merase kurang doang. Nah, yang ketiga itu nafsu yang bagus, nafsul mutmainnah. Nafsu yang tenang. Syukur napi saq tican siq Allah. Ndeqn araq musibah dait sabar. Tenang dia. Rajin ibadah, rajin baca Quran, jiwanya yang tenang. Aran tiang pelungguh, jadi manusie niki ada dua unsur utama dalam diri pelungguh. Ada unsur jiwa atau nafsu, ruh. Yang kedua ada unsur tanaq, unsur jasad niki, awak niki. Lamun ruh te kurang sehat, ya, mental kurang sehat, susah, galau, dengkur angen, lalo ate, iri, dengki, ye penyakit ate seno, penyakit nafsu, jiwe, angen, bahasa jamaq niki. Lamun penyakit jasad awak kan lain, koreng, sakit penenteng, sakit jengkut, ndeq, sakit apa tendah? Peneng ulu. Nah, niki. Lain penyakit awak, penyakit jiwe, lain. Penyakit roh. Laguq lamun salaq sekeq sakit, berakibat kepada anggota yang lain. Lamun awak sakit, jengkut sakit, penenteng sakit, ulun sakit, kadang isin ndeq keruan angen. Atau sebaliknya, angen tesakit, ruh tesakit, jiwa kita terguncang, ndeq tenang, bisa juga berakibat ke awak, isi tepeneng, dan lain sebagainya. Jadi usahakan kita sehat zahir, sehat batin. Laguq lamun atin sehat, kadang ie pun sehat idap awak. Dengan timaq kurang sehat awak, laguq atin sehat, kawan betunjang leq ngaji reboq. Ngapa pelungguh niki kan lueq betunjang. Merasa ini dia kawan betunjang, betinjal leman Sangobati Timur. Padahal sakit jengkut, laguq kawan betunjang. Mun betinjal. Kenapa? Karena lain penyakit hati dengan penyakit awak. Awak mungkin sakit, laguq atin sehat, lampaq te. Nggih? Ngono. Ie pun manik ulama, min alamati sihatil jasad, min alamati sihatil qalbi qiyamuz zikri fi sulusai lail. Tande ate sehat, lamun kanti seger gawe ibadah. Ie tande ate sehat no, ie tande jiwa raga sehat. Ie tande angen sehat, lamun kanti mesang gawe ibadah. Mesang keleq ngaji, mesang terawih, mesang de puase. Berarti sehat. Apa aran, hati kita sehat. Nah, iki. Dan maraq puase niki. Yang harus sehat pertama itu adalah hati. Saran puase niki. Lamun ndeq sehat ate, ndeq temele mejan leman kelemaq sampai magrib. Becumi araq do pawon. Tongkol nganggur. Keritaq pemai ruen tetunjuk tu. Kulkas. Tiang demen keritaq. Terus buah-buahan numpuk. Ya Allah. Mun kurang-kurang sehat ate, jabut karot bae, saya serius pelungguh. Tapi karena hati kita sehat, takut kepada Allah Subhanahu wa Taala, cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala, oh, bare, ndeq tebani. Lile tu jaq Allah Subhanahu wa Taala, ya, saya dak puase. Sabar sampai magrib. Bareh magrib jadi bau saus, kembeq, kan. Laguq ndaq besuh laloq, ndeq anget lu terawih terus. Nah, besuh laloq, apalagi te jari imam. Oh, jari imam besuh laloq, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alah. Sugul nelong cumi senun. Mosor, ek mosor, apalagi ndeq jari imam. Jari makmum doang ini ke mosor lamun besuh laloq. Pun araq cerite dengan imam jelap laloq. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 10 menit, 15 menit selesai. Oleh-oleh pada ngutang urut. Akhirnya dia taek kan makanan malik. Banjuk-anjuk meno. Jelap. Sekedar. Eta adeng laloq. Masih kerumun sisa bajang. Jelap laloq, satoaq ngerumun. Nah, pertengahan, ndaq jelap laloq, ndaq adeng laloq. Taq adeng laloq endah ndaraq dengan litin terawih laun, nung ndeq bani juk masjid, jelai lalo, kalah-kalah sembahyang Isya. Tiang wah sembahyang terawih tu, lombok bar. Balik masjid seno due lantai. Tame-tame kendin bau sesak. Sembahyang terawih. Ya Allah, kan sepi laloq masjid ni kebalik. Mulai-mulai terawih selung-selung mulai. Adeng imam setian terawih. Jelapan tite sembahyang Isya ti. Main sepi masjid Senin. Oh iya, sesiq takut lalo tiang dan sepi masjid. Agat saq mele bisa bajang-bajang ni tae. Agat mele batur terawih. Iman bekuih-kuih harus mereka alai doa ne, Pak. Bukan selahangan ne. Halo, pala lalo lah keble kabeh kanak ni Semarang. Aku yo ni tiang. Aku dah daya nom penting terawih be kanak ni. Laguq ite saq ndeq bekuih endah ndaq ndeq bace selawat, supaya lupaq ite. Allahumma shalli barik alaih, uni merebot. Macuat separuh ite. Allah. Ndeq bace selawat. Harus milu bace selawat. Ndaq macuat timaq ndeq bekuih, ndeq bace selawat. Itu kalah si kanak saq bekuih jari. Ya. Laguq bekuih ndaq beli lalo endah, tengil batur selinsir. Kanak sirin tebalaq, sirin beli ongkat. Bapak parjak siri nete. Beli ongkat kanak. Tengil si beli ngongkat separuh. Laguq ndaq ndeq bace selawat. Ndaq beli lalo. Endah tengil dengan saq ndeq tao. Tengil lelongkat. Nggih. Saling menghargai. Araq ge dengan ndeq tao beli longkat. Ndaq beli longkat. Ndaraq endah suare pade sepi, kurang mai ongkat endah sepi. Mun sepi lalo. Nah, sekedar. Niki ndeh terawih. Imam endah sekedar, ndaq jelap lalo, ndaq adeng lalo. Terus mai-mai. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik perkara itu adalah yang pertengahan. Nggih? Buke ndaq tepesuh lalo. Ndaraq anget lo terawih. Iya, aran rezeki leq bulan puase niki telebihan doang, insya Allah. Emang kelemaq beketuan ape siteq buke bareh, ah, mungkin. Sekedar naru magrib, kok keluiq ento bejulu, tembe lemaq. Ya Allah. Ambo ya bejuk bale-bale seni ni. En solah, en sederhana balen. Mung kandoq bulan Ramadan jam maiq doang. Serebuk kandoq bapak maiq endah no. Tiang doang harus naraq serebuk biase. Pelecing, cumi, jarangan cumi, mahal soal. Deh. No. Araq doang rezeki, tuzadu fihi rizqul mu'minin fi Ramadan, manik Nabi. Ie taoq teromboq rezeki dengan beriman di bulan Ramadan, manik Nabi. Oh. Sendeqman Lebaran, cair THR. Prabowo nani kiriman pelungguh mangkin beras macem, PKH nu besuh. Nah, guru-guru tebeng gaji sebelum Ramadan, sebelum Lebaran. Sejahtera. Ndaq Prabowo doang tak berterima kasih. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie leman rezeki seno melalui tangan manusia. Besuh lueq rezeki leq bulan Ramadan. Jangan lupa berbagi, pinaq kaputan, ie sesolah. Ya, benar ke? Dalam kitab Sunan Shaum Ramadan, sunnah-sunnah yang kita harus lakukan, mesti kita lakukan di bulan Ramadan. Yang pertama, ta'jilul fitri. Sesolah tegaweq atau sunnah tegaweq leq bulan Ramadan, pertama, ta'jilul fitri, menyegerakan berbuka. Sunnah niki. Sunnah, mauq pahale. Sere jelap te arun tebuke, sere beleq pahale. Ndaq kene bareh, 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 oh masih kuat, kurang bagus niki. Timaq masih seger, araqan te aru, no ngebang langsung. Iza tayaqqanal ghurub, mun tuah yakin, entane wah magrib, ndaq masih ragu. Ni bain sin sadu. Bain din puase. Baik ngebang wah. Sing onen ngebang papuq. Sulu-sulu ngebang asar sing kene. Bae sing ketuan, salah sing ketuan. Lamun ndeq temah yakin, ndaqman. Lamun tuah yakin, buat sunnah. بخلاف إذا شك فيجب عليه أن يعمل بالاحتياط ويؤخر الفطر. Lamun masih ragu jaq sunnah tu, oh, bare julu, ante yakin julu. Saya yakinan julu. Oh, ini kan, oh, bare masjid-masjid sini kan jarang naru ngebang separuh. Engkah terahim momot. Bisa ngebang seno momot. Ante julu timaq engkah terahim. Nah gebang atau jam wah liwat baru kita ini. Nggih. Yang kedua, as-suhur walau bijur'ati ma'in. Nah, sunnah selanjut di bulan Ramadan adalah nyaur. Sunnah te nyaur seno. Imaq te sehat kira-kira ndeq nyaur sunnah, mot pahala. Ya. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alal mutatahhirin, dalam kitab sebut. Sungguhnya Allah beserta malaikatnya mendoakan kebahagiaan dan keselamatan bagi orang yang makan sahur. Rahmat turun. Kasih sayang Allah, besar pahalanya orang nyaur. Mana-mana si kurma, mana-mana si aiq, pokok te nyaur, pahala seno intin. Makanan seno endah. Oke. Laguq piran tame waktu sahur, wa yadkhulu waktu suhur min muntasafil lail. Tame waktu nyaur no, mulai pertengahan malam. Mulai jam 12 leman tenyaur. Liwat jam 12, ie leman tenyaur. Ie leman tame waktu neno. Jam 12 jok atas. Namun ndeqman jam 12 jaq. Jam 10 nyaur misal, jam 11. Ndeq nara nyaur no, ngerampak aran. Ndeqman mauq pahale nyaur no jaq. Kanak-kanak santri ni girang meno. Uleq terawih bo nyaur. Ndeq ie nyaur no, ngerampak. Buke ketelu. Atau buke keenem. Masih buke no, ngerampak. Mun ndeqman jam 12 jok atas ndeqman arah nyaur. Ndeqman mauq pahale nyaur. Baru ie wantan dengan baru nyaur jam 10, 11, langsung tedem, bareh meleng sembahyang subuh. Fungsi nyaur niki sebenarnya endah adeq tu wes sembahyang malam. Ie fungsine endah. Ndeq nyaur doang. Tuis mana-mana due rakaat. Pernah malet sawah kedung tuis. Kan? Nah, itu. Yang ketiga, ta'khirus suhur bihaitsu la yafhushu ta'khir. Wa yumsiku nadman 'anil akli qablal fajri binahwi 50 ayah. Nah, sunnah kita berhenti nyaur itu 15 menit sebelum subuh. Ie pun araq aran waktu imsak. Ndak saq kelolosan. Ie pun Pak Guru Ati, ie pun tetep ngomong maq. Kari 10 menit, jamaah. Udin, tetemas. Terus saya itu. Oh, monto, Pak Kadus. Bakui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru engkah besalam, malik kembe ngomong. Muni ndeq besalam kembe ngomong. Malik masih neng ngomong mani nangen. Laguq ie doang cepat tokang ke tiang. Mun ngomong man Pak Guru Ati jani. Ie doang siq kangenan. Oh, kari 10 menit. Kari 5 menit. Mun engkah betik-ketik jaq anane, mun telah bae julu. Laguq siq terenyuqan. Eno. Sekian dulu, nggih, jamaah. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi, ya, semenit. Kari 10 menit, jamaah. Ya, baru sangka bersalah. Ndeq salam masih ngememaq. Bah. Laguq nike mbe siq besalam endah pahale doang. Ndeq je haram. Laguq barang dewang kau lu masih kene. Solah masih besalam. Timaq kuat-kuat besalam naq kan ndeq kembe. Laguq barang dewang kau selalu masih. Nah, itu. Bagus itu. Adeq ndeq kelolosan jemaah. Mu dengan ngirim cimol roro. Mesti duduk dengan nyaur. Pungguk gendang macem. Pagur ati dengan speaker peleongkan sampai mpeh jagengkan speaker setiap. Nggih. Bagus niki, bagus. Bagus. Duduk nyaur nu. Tiang itu ji patokan ten nu, pagur ati. Oh, kali 10 ni Pak Guru. Kali 5 menit. Menit. Lamun kelolosan, bahaya. Nah, misal dengan berembe kelolosan. Tedem memang katraweh. Mate dilah, empat jendela. Tedem. Peteng. Di mana meleng? Astagfirullahaladzim, ndeq man nyaur meleng. Ih, gerobos lolo. Depan tilah macam pekelor, nyaur. Kenterap, dua piring mau nyaur. Lah, buka-buka ni lawang, selung-selung dengan ada sekolah. Selung-selung jelo tu atas. Mbe mulai narari, kalau makan ni. Astagfirullahaladzim. Jam pire? Nyaur jari. Jam 8. Nah, niki keadaannya, kasusnya, wajib dia kada puasanya. Ndak sah puasanya itu. Laguq ndeq kanggo kene wah kedung. Harus lanjutan puasa sampai magrib. Rugi dunia akhirat sama nu. Ndeq kanggo bekelor sampai magrib, puasa ndeq ne sah, wajib kada lemaq. Kan double-double itu. Ndeq kanggo setan malik. Wajib kada, wajib menahan diri sampai magrib. Ndeq kanggo kene wah kedung. Haram. Mun kandi kene wah kedung malik bekelor, haram. Ada maraq dengan sedaq puasa dengan sengaja. Itu besar dosanya. Dosanya orang yang nggak puasa dengan sengaja itu lebih besar dari mencuri, merampok, bunuh orang, itu dosanya. Misal dengan naq mangkin kelemaq jam 8, nyampah. Ndeq ke puasa ni nabot. Nah, nengken saq nyampah seno, mauq dose misal sejute. Jute mauq dose. Ubareh dimin zohor, malik betengari. Ndoh kedung sedaq puase kon ndeq kede-kede puase. Malik ke betengari nan. 2 jute jari. Ndak boleh dia membatalkan puasanya lagi walaupun sudah batal. Ndeq kanggo kene wah kedung sampai magrib. Sire kuat bekelor jelo no, sire lueq dose. Ndeq jari sisa side sekali seno dose. Kelemaq ne nyampah sengaje tanpa uzur. Mauq dose misal sejute. Malik betengari zohor, mauq 2 jute. Malik ngasar bekelor, mauq 3 jute. Double terus. Orang yang sengaja nggak puasa di pagi hari, wajib tetap dia menahan diri sampai maghrib dan wajib kada puasanya nanti. Amun kali bulan nyak kanggo. Amun dengan men jaq bau. Laguq timaq temen araq taoqn kurang bagus bekelor. Mbe leq julun dengan puase taoqn bekelor. Kelor rujak. Rujak paoq malik. Berugaq sedi rorong. Taoqn colet beroq. Aneh, makruh no ndeqn solah same no. Taoqn dengan nyangke puase doang, pinaq rujak tu julun bale berugaq dengan liwat itu lete. Aneh, naq rari puase, kemai ruen rujak seni. Ndeq peretoq tiq bekelor lamun timaq ndeq puase karena men misal. Nyebo-nyebo tat bekelor timaq ndeq puase. Nggih. Maraq kanak saq men-men no te nak ke separo te kanak te milu buke. Sihat. Te nak no buke sereq deh batur saq puase sen. Alai mamam tien tam jangkah ke bem kaputan. Mun jerih terus. Sereq batur. Kanggo pesereq-sereq sengaje-ngaje. Nggih. Nah, teduq-teduq menghormati orang yang lagi puasa. Nah, niki. Pade maraq dengan saq buke, salaq tanem buke. Ning kanggo kene wah kedung. Misal mangkin buke, parane wah magrib. Okep. Okep. Okep ye nujak. Perasaq yo menik petengan magrib nuah. Magrib jage ne kanak. Iye ruen inaq, bapuq. Buke be aneh. Peteng masih jubaq. Oh, udah buke boba, boba, pentol lebih, soto lebih, serebuk lebih, terak. Terak. Ngenengan tendang bah. Mungkin cenet jelas dia malik. Angkat-angkat, diq nokep setie seleng-seleng masih bolep jelo topa. Meta dah kanak, do dah. Wah kedung ni papuq. Sembih bae. Ning kanggo kene wah kedung. Antih sampai magrib malik. Ndaq kene wah kedung, wah kedung sembih bepolek. Ning kanggo bekelor sampai magrib malik. Haram. Wajib keadaan malik lemaq ini. Wajib kada. Pasti dia laguq ndeq kanggo kene wah kedung niki. Pade maraq radio, ndeq kanggo salaq sin puni. Radio dengan Sumbawa sin puni. Timuq dengan Flores, ndeq kanggo. Ni radio jaq jelap ngobang ni jo ni. Mbet ndeq jelap dengan do timuq taq radio. Radio Lombok Timur, itu buka. Dari Lombok Timur, Lombok Tengah bau masih, Lombok Barat. Ndaq setimuan si ite no bae. Lombok Timur. Oh, paro radio Senin, payen ceramah. Wah, araq waktu. Selamat berbuka puasa bagi Anda yang semoga amal ibadah. Bare basa ngebang buat kene menu. Batur lapah doang, nunggu. Demen tebe sarane buke. Demen buke atau ndeq? Mun ndeq demen jari puase. Lanjut, sunah puasa itu adalah al-fitru ala rutabi witran. Oh. Berbuka dengan berbuka dengan rutab secara ganjil. Aran rutab, iye paling solah. Aran rutab niki, rutab niki kurme saq ndeq toaq, ndeq odaq. Ada aran rutab. Kurme saq kuning, ndeqman masak laloq, ndeq odaq laloq. Kurme odaq laguq masak. Iye aran rutab, iye solah side buke seno. Ndaraq te jarang. Adeq naraq pun sekediq. Iye solah niki. Sunah lamun tebuke iye kadun, adeq tebuke sunah kita berbuka witir. Sekeq, telu, lime, pituq, siwaq, witir. Jadi lamun bebuke siq kurme niki sunah witir, manik ulama. Witir niki ganjil. Sekeq, telu, lime. Aiq kurme, aiq sedaq kurme, kurme. Iye solah niki sunah. Wah, ada pahala mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seisi semeno, semanis. Bima'i zamzam, mun araq aiq zamzam. Ma'in atau air, apa hulwin, apa halwa. Atau saq manis-manis. Laguq hati-hati saq manis-manis niki, maraq tiang isiq batuk, lalo kelor polek. Mateng lalo polek seno, iye doang bilang jelo wae lu batuk. Dasar ungkah ni lueq pengajian ni. Aku maklumi bet mat begelok-gelok kan. Sunnah puasa selanjutnya adalah taftirus shaimin. Nah, memberikan orang puasa berbuka. Nah, niki. Lima fihi minal ajril kabir, karena pahalanya besar sekali. Fil hadis, disebutkan dalam sebuah hadis. Nah, ini. Man fattara shaiman, sai-sai beng dengan buka puasa, kana lahu mislu ajrihi, dengan seno yang tican pahala. Mislu ajrihi, meraq kebeleq pahala dengan sine-sine beng ngebuka seno. Ghairu annahu la yunqasu min ajri shaimi syai'an. Itu tanpa mengurangi pahala orang yang puasa tadi. Ande pelungguh mangkin puasa ni kan belo pahala. Ande pelungguh niki kan luar biasa pahala dengan puasa. Beleq gati. Sampai si beleq manik Allah no, aku ya balas lemaq. Ndeq ke badaq hampir ke beleq, si beleq mah. Biasa lamun ndeq tebadaq no ya beleq lalo. Deh, dateng be. Pira be kepeng aku je, lemaq dateng be. Kamu je khusus ke be lah. Dateng be jok balik ya. Biasa ni seluiq ande beng ten. Tao tetung si beleq pahala. Oh iya tebait, namun tebeng dengan buka puasa. Pahala dengan beleq lalo puasa seno. Iya tican ten. Mak beleq pahala dengan sasi tebeng buka seno. Ndeq nah kurangi pahala ni. Laguq iya kebeleq pahala tican leman setiap orang yang kita kasih berbuka. Iya buntu Masjidil Haram jaq sampai besiaq dengan. Sampai di Masjidil Haram, lamun wah waktu dengan buka bulan Ramadan, ndaraq langan lampaq. Kecuali lorong sawah mula araq. Lamun sap leq julun sap niki jopih penoq menuk beleq Masjidil Haram. Jadi leq Masjidil Haram niki, teman lumbar pelungguh, mudah-mudahan araq nasib jok Mekah, Madinah, khususnya di bulan Ramadan. Lamun haji jaq ndeq dait. Araq aran Sufrah leq Mekah. Sufrah niki jeluang. Iya, kelah, kelah. Kelah. Belo tekelah, misal sap dengan, jeluang niki tekelah. Belo. Bedoin kawasan-kawasan dengan Arab niki. Andin kawasan tiang misal, araq dua sap. Belo jok keto, araq 10 meter. 20 meter jok keto, dua sap jok muri. Iya kawasan tiang. Harus ngaraq jagaan tengah. Undeq tebait setengah. Saq bejaga no harus tegaji. Tukang kelah tegaji, saq bejaga tegaji. Mahal gaji. Besiaqan dengan, ben dengan buka no sampai beroyekan dengan. Besiaqan lah istilahnya. Istilahnya no apa? Berebutan. Ben dengan buka temak. Timin wah jam 5, sekedar jam 5, tekelah jeluang Sufrah belo. Ruti, kurma, aiq, macam anu. Oh, belo. Ndaq mbai bet kawasan dengan seno, begejuh bareng. Kawasan satu nempe dengan buka seno. Ini dalam Masjidil Haram. Di luar masih lueq. Kah terawih bare-bare. Stop si dengan dong mobil box. Tebeng ruti, tebeng, macam tebeng. Besiaq dengan tu bebe. Begejuh beroyekan. Nyo. Bukan te jandit sampai beroyekan sampai dengan buka. Reng te minaq araq lima, namun araq giliran dah kan. Ndeq te begejuh-gejuh. Munto jaq kan ndeq siq kaputan. Soal ndeq keluar kaputan dengan itu, dengan ruti, kurma. Sunnah puasa selanjutnya adalah al-iktisalu minal janabah qabla al-fajri. Khurujan minal khilaf. Sunat mandi junub sendeqman subuh. Namun duah bibian araq acara istimewa. Araq acara. Kepeng balik. Mandi junub sendeqman subuh. Sunnah. Bangun setelah subuh, laguq kurang bagus. ولكي يبدأ صومه طاهرا. Kembeq tenah buat sunnah. Apa arano mandi junub sendeqman subuh? Adeq saq mulai puasa dalam keadaan suci. Usahakan tiang pelungguh niki selalu dalam keadaan wudu. Wudu niki ibadah ya. Bahasa inaq tuan nyerasa begetong nongkah. Kembeq? Kembeq ndeqman. Oh. La ilaha illallah, ya situ bukan. La. Anden ya situ buka. Ya, man julu mana-mana nggur mesekeq. Bau doang sino endah. Balik lu ngawin nantu peresa. Masih ngawin nantu. Bau dia situ buka endah. Laguq juluan kurma lah. Kurma julu nggak enak. Ande ndeqman mandi buat nyaur. Nah. Soal lamun menurut ilmu kesehatan, araqan te mandi juluq buat bekelor. Daripada bekelor juluq buat mandi. Karena kurang bagus bagi pencernaan. Lamun te bekelor buat mandi. Jadi araqan te mandi juluq buat bekelor. Aku mbe-mbe juluan ndeq kembes. Cuman secara ilmu kesehatan kurang bagus te mandi setelah bekelor. Setelah bekelor no, tunggu juluq 20 menit, setengah jam, ibu teman. Kurang bagus. Kan ie tetajah siq dokter. Lamun te mandi kemalem, tengah malem, awak tejuluan tebesoq. Terutama saq darah tinggi. Mun dengan darah tinggi, ndaq bare-bare sebelulu juluq ie buat awak. Awak juluq ie buat ulu. Kembeq lamun ulu langsung siq sebur, apalagi tengah malem telih, ie lintaek darah seno. Darah seno sifat pete neq mbe taoq nenyet. Jadi lamun mandi tengah malem, awak tejuluq tebesoq. Ie buat te ulu. Adin sendeq taek laloq darah juk ulu. Ie care niki. Yang kedelapan, الاغتسال كل ليلة من ليالي رمضان بعد الغروب، بعد المغرب. Sunnah te mandi setiap malam bulan Ramadan sebelum maghrib, adeq seger lueq terawih. Yang المحافظة على صلاة التراويح. Selanjutnya adalah jaga sembahyang terawih. Paling kurang sembahyang terawih niki dua rakaat. Ya, dua rakaat. Paling kurang. Solah tentu 20. Jadi solah malik. Araq saq 8, araq saq 20. Aku paling kurang terawih bau dua rakaat. Hanya repot lalo jaga itu bau dua rakaat paling kurang. Paling kurang dua rakaat terawih. Ya. تأكد المحافظة على صلاة الوتر. Jaga sembahyang witir endah. Araq perbedaan sembahyang witir Ramadan bagi luar bulan Ramadan. Lamun witir bulan Ramadan, أنه تسن فيه الجماعة. Lamun sembahyang witir bulan Ramadan, disunnahkan sembahyang berjamaah. Lamun witir di luar bulan Ramadan, tidak disunnahkan berjamaah. Lamun witir bulan Ramadan, sunnah berjamaah. Yang kedua, ويسن فيه الجهر. Lamun witir bulan Ramadan, sunah tebeleq suare, jahar. Lamun witir di luar bulan Ramadan, sunah tekodeqang. Yang ketiga, ويسن فيه القنوت في النصف الأخير من رمضان. Sebeleq ando-ando masih. Beleqan pahale dateng masjid. Semakin banyak teman kita berjamaah, semakin lueq pahale. Semakin lueq ajat berjamaah, sere lueq pahale. Nggih. Saq berimam mancen 10, lueqan pahalen bengke mancen lime. Berimam mancen 30, lueqan pahalen bengke saja 10. Nggih. Wah, anden misal araq unin dengan. Oh iye, bapak nih, masjid lain meno lueqan ajen. Pesantren ajen lime, terawih ajen enem, masjid bet lain meno. Sepian santren. Oh, ndaq sepian santren. Amun kire-kire ndeq to ite pun sepi santren, ndaq santren tao araq. Anti mangkedian ajen. Untuk menyelamatkan santren itu supaya terus siarnya. Di mangkedian ajen aran tetu. Nggih. Pada maraq kanak ngaji piran te. Kocek-kocek, kelu yang ngajen. Buh, lemaq macem lemaq ngaji. Dengkawaq isi guru. Beja lemaq kanak, santren ni, santren ni, santren ni. Santren beto ngaji alo julu. Adeq ente sepi santren ni. Adeq idup santren, lemaq wah beleq bujuk keti. Kecuali kanak kodeq saq rapet-rapet teti. Supaya apa? Masjid rame, santren Sangopati rame, Gawa Jarak rame, semua rame. Jadi santren-santren itu juga siarnya itu juga tetap ada, rame. Ya, guna sebenar santren niki adeq tetap berjemaah. Menurut sebagian ulama, sembahyang berjamaah ini fardu kifayah. Mun ndaraq dengan berjamaah tu dose lapuq. Menurut sebagian ulama, walaupun menurut mazhab Syafi'i saq kuat adalah sunnah muakkad, sembahyang berjamaah itu. Apa? Nah, itu. Khilaf ulama, saya ingat itu tulisan. Mbe lebih pahale dengan jari imam atau jari makmum? Khilaf ulama, ada yang mengatakan bahwa imam itu lebih besar pahalanya. Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi imam terus. Ya. Tapi ada juga mengatakan apa? Marbot itu, no, tukang ngebang. Mbe beleqan pahale tukang ngebang beke imam. Ada yang mengatakan imam lebih besar pahalanya, ada yang mengatakan tukang bang lebih besar. Beleq pahale dengan ngebang. Nah, lamun makmum sama imam, insya Allah imam lebih afdal daripada makmum. Nggih, insya Allah imam lebih bagus, lebih besar pahalanya. Imam itu lebih makin hebat, makin besar pahalanya. Jadi imam niki seren hebat, seren beleq pahale makmum. Memang nurut jaq makmum endah juk pahale imam. Ibu tepeleq-peleq imam. Seren alim dengan jari imam, seren beleq pahale makmum. Ibu kena-kena peleq imam. Ndaq pokok syarat. Iye lamun baca Quran. Baca Quran lamun di luar salat, tanpa wudu, satu huruf, 50 pahale. Lamun te baca Quran dengan wudu, misal, di dalam salat malik 100. Di dalam salat, 100 per huruf. Nah, lamun araq imam, dia membaca Al-Quran dalam solat, ngerti nahu sarafnya, ngerti tafsirnya, ngerti penjelasan daripada ayat yang dia baca, itu bisa pahalanya 1000 satu huruf. Jadi pahalanya imam nanti merembet ke pahalanya makmum. Ya. Jadi, saq jari imam niki adalah orang yang bisa kita andalkan. Ya, jari imam. Ya. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam memang juga selalu jadi imam. Itu menunjukkan bahwa imam lebih bagus. Tapi pahala makmum juga besar, ya, sama-sama 27 derajat lah. Cuman kan araq mokohan, araq kurusan. Ya. Padet maraq saq, saq masbuk bekeq ndeq. Nah, mun masbuk, saq mauq serekaat bekeq saq mauq pul, pade 27 derajat. Laguq 27 saq masbuk kurusan. Bekeq saq mauq naq dengan saq leman awal. Nggih? Mokohan. Makmum imam, ya, pade 27. Ya, laguq imam insyaallah mokohan karena dia jadi imam. Ya. Lamun makmum jaq sai-sai, imam saq tepilih. Harus kena-kena. Lamun makmum jaq sai-sai, timaq gedok toleq manyang kemben. Timaq ndeq tao baca Quran. Laguq araq dengan jari makmum jaq jari kanggon, jari imam ndeq kanggo. Nah. Oh, jari imam jaq kanggo. Araq dengan model dengan jari imam jaq kanggo. Jari makmum jaq ndeq kanggo. Jari imam jaq kanggo. Aino. Dengan mben gedok, mben bute. Mbe te suruh jari makmum. Aneh bae. Mun dengan gedok, mben bute. Tao ndeq jari makmum. Ni gemes tao, berembe nentang. Mun jari imam jaq ceket. Turut deh bae berembe-rembe nentang. Oh, jari makmum jaq ndeq tao dengan gedok, mben gedok, mben toleq, mben bute. Ndeq tao jari makmum. Ibu jari makmum ndeq kanggo, jari imam jaq kanggo. Nah. Ya. Macam-macam. Berembe tende nurut, mben gedok ndeq tengah kati imam. Bute ndeq tao. Mben ndeq kitab, mben ndeq tengah. Kan susah tem. Nah. Mun gedok kena bareh kan. Baruq dengan ndeq todin gedok. Cerite dengan meriksa jok dokter. Pak dokter, ya Allah, senine. Kagak gedok lu jari senine kerani. Lah, aja perasaan masih tarik lewat pedas menengah. Nah, ni ya gedok ke senine ku. Kembe. Kempoh den di nini tengah, di nini noto. Coba tes, sai gedok sebenar side atau senine mun. Mun tetes oleh-oleh tetes. Nine jangke meriap de pawon dalem bale. "Assalamualaikum, Adi." Ini leman toleh. "Assalamualaikum, Adi." Araq ongkak. Gedok ngakan-akan ni tetu gedok. Tame jok teras kari. "Assalamualaikum, Adi." Ndaq araq bejawab. Gedok kanak. Tame jok sapa. "Assalamualaikum, Adi." Kan dia bejawab, ah. Ndaq araq. Tu pawon dah senine tu dah. Lalu jok tu, tame jok pawon deket senine. Kan kedok lalu. Emang oneq kempuh. Besalam dia mencari jawab. Asing kan oneq jawab mone. Memang salam perleah no memang jawab mone. Pertame kali besalam, memang tuleah no paksa jawab mone. Kene siq senine. Beri aku gedok kene. Iye, mun sadar, dan ie gedok. Mun selung-selung mau aku gedok kene ndeq senine. Allah Akbar. Ah, liwat setengah jam. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima.